Ibá Ar Vision News. Aijja 18 tarík Epril 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yuropiyan Yuniyone Bormár hókumotor uore lagailde pabondi iín ek bosór tíya gorái féli baade Eprilor 22 tarík cómbare faisala goríbar asé. Bormár hókumotor torfottí kanun bodoledde yíanolla pabondi iín tulí féla foribóu buli hoiyé, siríf hátiyaror besakina baade. Briticor furan embasi yó Bormár babote soñi gorí sai táikke dé Mistar Derek Tokine gelle 2 mac lóti Briticor parliamentor mazé mocuwara gorédde iín saitó sailé Yuropiyan Yuniyone Bormár uore lagaiyé dé pabondi iín bekkún tulí félaibóu buli acá gorá zar buli hoiyé. Bormár uore pabondi lagaibálla bol diíl dé Daw Aung San Suu Kyi nize bazi yó Japan giíl dé yá Bormát zaiyéne mil fekthri goríbálla, tijarot goríbálla dorhás goijjíl dé iínoré icára gorí dahái diyé. Pabondi lagaiyé dé iínolla Bormá torokki ói nofarér ar honó modot nofar buli yó Mistar Derek Tokinge hoiyé, lekin insáni hókor babote ze tará ham gorér ítara Bormár mazé insáni hókor kélaf fozzát asé dé yíanolla pabondi aijjó rakón saá buli hoór. Bormár babote ham gorédde Burma Campaign for UK r Mark Feminaye Bormáttí pabondi tulí félailé yó, tulí nofélailé yó, Bormár pablikor uore, Bormár decóittar uore honó forók nuaibóu buli hoiyé. Lekin pabondi bekkún tulí félailé insáni hókor babote Bormáre bol di hoónan bicí muckil ói zaibóu buli yó hoiyé. Bormár fozzator babote dunó torofór manúic mataiyéne milai de dé iínor rosom bicí komzur asé. Fozzat gorédde yíanolla bicí perecan asé buli National League for Democracy sodor Daw Aung San Suu Kyi Japan giyé dé ére pres konfarens ekkánor mazé hoiyé. Bormár mazé akaliyot musólmanor uore foijjé dé docá iín bicí sintar buli hoiyé. Ei docáttí neeli nizor gór nizor duar loi táiballa gorí diya foribóu buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Bormár mazé óiye dé fozzat iínor babote Daw Aung San Suu Kyi ye ze goríbou gorók, ze dórmoye goríbou gorók, ze koume goríbou gorók, iín ítara nosá buli yó hoiyé. Rohingyar babote fusár loiyé dé iínor sualor juafor mazé decór mazé niyom asé, ei niyom mozin zindilla óibou índilla buli juab di giyé. Ekkefor mazé gór duar sára Rohingya ókkol táke dé ére zore boiyar ói ítara toitta táke dé boijjar kéredde bañcor bacá ókkol ar toitta thambu ókkol báñgi nac óigiyoi. Ar ítara dáiballa ar táiballa zaga nái, raite raitbór naçi di di táka foijjé. Ar Sakki farat edde Bodufar ére ze manúiccún um fata loi, bañc loi bandíyene táikkil, ériyó raite raitbór zoddonor zoriya zor goli goli táikke, iínolla na gúnzai faijjé, na boi tái faijjé, sinta gorí gorí táa foijjé. Aiyédde 3 macor bútore gór duar bandí dibou buli President Thein Sein e wada goijjé dé yían guñça duniyaye zane. Zore boiyare banor zoriya Dabaingor elakattí 20-yán, Sakki farat Mensir elakattí 33-nán, Plimprong Noya farattí 40-cán toitta bacá báñgi buli Ar Visionor korespondente hóbor diyé. Mithila edde Pogudengor zaga hodúnor mazé fozzat óiye dé iín Bormár bútoror mamela, iínor mazé Organization of Islamic Cooperation, OIC ttí góliyene dakól diya noforibóu buli President ofisottí hoibár ijazot asé dé Ministar U Ye Htut ye hoiyé. Gelle 3 din age yó OIC re Bormát góilto ijazot nodibálla Pokhukur elakattí Astuwan thaunor thóur ókkole naraz dahái President ofisor mazé ciri liki zanaiyé. Amerikar Texas elakar mazé 100 mitar fektori uggúar mazé dhamaka óiye, ére fañs zonottí 15 zon foijjonto manúic moijjé buli ofisar ókkole hoiyé. Aijjó lóti basaibár ham gorát asé. Pakistanor furan militari kanun solaiya Parvez Musharrafore dóri felaibálla kourtottí aijja hókum diyé. Amerika Bostonor marathonor duñra-duñrit bom furaiyé dé ítar nicána CC kemera loi dóri faijjé. United Nation e North Korear uottí pabondi zodi tulí felailé Seoul edde Washingtonor mazé loráir babote boirók goríbou buli hoiyé. Amerika Boston bom furar mazé moijjé dé ítarar mootor mazé Amerikar President Barack Obamar family yó córik óiye. Iín óilde Arab Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.